2, 3, 4, 6, 8, 9, Jesus, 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 Jesus. Hayi, hayi. Jesus! Jesu, intombi kaJesu, intombi kaJesu, intombi kaJesu. Insizwa zebandla, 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 insizwa kaJesu, insizwa kaJesu, insizwa kaJesu, insizwa kaJesu, insizwa kaJesu. Apho abantu abasha kanti benze njani? Hayi, ngeke bafethu, angeke, ngeke. Singabona la abazalwane. Sisacela a very hot chorus. Mawuhlezi phansi, ngizokusukumisa ngikubizela. Uzothi ayibi-one. Hallelujah. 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 Jesus. Let's go. Sojabula thina sonke sodla bele, haleluya, thina sojabula, sojabula, sohlabelela thina sojabula, Singena ekhaya ukubona inkosi laphaya, sejabula thina sohlabelela, sohlabelela, haleluya, haleluya. Glory to Jesus. Amen, bazalwane. Amen. Ngenzela ukuthi sithi ukuyizwa kancane. Ikhona ichorus ezolandela. Haleluya. Ngenzela sazi ukuthi sihlangene kanjena nje, kunezinto abanye abazothi ziyasiphutha, kanti thina singa umbuso wezulu sisemhlabeni. Haleluya. Ngimnikeza iassurance lana ukuthi xa singena ekhaya ukubona inkosi laphaya sojabula. Jesus. Ngithi nxa singena, singena, siyabona iNkosi yethu, ukubona iNkosi laphaya, siyajabula, Sizojabula ngempela bazalwane, iy'nhlupho ney'nkathazo ingasekho, sizojabula bancwele. Awuthina sojabula, Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Jesus. Re sa thabile bazalwane. O sa le monate wa ka mo. O monate ba mo. No, re a leboha. Hallelujah. Amen. Bazalwane, due to my time here, ke tla kopela Mamphala a tle ka mo pele. Just to, yeah, ke Mamphala. Oh, Mamphala, just kiss mama. O tle ka mo pele just to welcome the residents. Hallelujah. Jesus. Egameni lika Jesu. Kopa mama o tle ka pele, kopela kosha bazalwane. Hallelujah. Si awuthi ngiyobuyela kanjani na? Ngiyobuyela kanjani esiswini sikamama sengimdala kangaka? Awuthi ngiyobuyela kanjani na? Ngiyobuyela kanjani esiswini sikamama sengimdala kangaka? Ngiyobuyela kanjani? Ngiyobuyela kanjani esiswini sikamama sengimdala kangaka? Kamama sengimdala kangaka uyobuyela kanjani nami uyobuyela kanjani esiswini sikamama sengimdala kangaka uyobuyela kanjani nami uyobuyela kanjani esiswini sikamama sengimdala kangaka. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngiyababingelela abangcwele egameni lika Jesu. Ngisacela ukuthi nje i2 minutes sihlabelele abazalwane bakwazi ukusekela phansi ngoba kunabazalwane abaqeda ukungena. Jesus. Ngenzelwe isimanga awungayibongi Nkosi ongenzelwe isimanga awunga Ubaba uPhaladi leli thuba then ngizokhuluma emva kwakhe. Amen. Jesus. Ke a le dumediša batho ka moka ba le kinyeng mo ya nna ke nna ntate Phaladi ke tlo le amogela ke re le amogetše mo ke mo gae le relaxeng ke a leboga. Hallelujah. Ngiyanibingelela. Le nna ke nyakile o le dumedisa hape. So nna ke tla kopela go le bingelela not go le dumedisa. Hallelujah. Ngiyababingelela abazalwane bonke egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Omi phambi kwenu bazalwane umama uPhaladi umntwana kaNkuluNkulu okholwayo osindisiwe. Ngibingelela ubuholi bonke bebandla, ngibingelela obaba bonke, ngibingelele omama bonke, ngibingelele intombi, insizwa, abantwana abancane, ogogo nomkhulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Usasemuhle uJesu ekseni. Hallelujah. Akukho kokuningi bazalwane engizokusho namhlanje sisenkonzweni yabantu abasha. So ngizonamukela nje bantu abasha nonke namukelekile bazalwane bonke nemukelekile. Inkonzo lena ke bazalwane eyabantu abasha. Abantu abasha basePitoli, basebandleni lasePitoli. So mawumuntu omusha usebandleni lasePitoli, angakhuluma ngelocal, sikhuluma ngebandla likaKristu. Mawumuntu omusha usebandleni likaKristu ePitoli, inkonzo yakho nawe le. Wonke umuntu akazizwe emukelekile, wonke umuntu akazizwe esekhaya. Nidanse ngendlela enifuna ukudansa ngakhona as long as nizobe nidansela inkosi yenu enguKristu Jesu. So inkonzo lena angabe ngenze elikhulu iphutha mangabe nginga recognize ukubonga uNkulunkulu ngomama esinabe enkonzweni. Lenkonzo ke bazalwane yaba umbono womama basenkonzweni. Siyambonga uNkulunkulu nangabo, siphinde simbonge nange leadership abathi mangabe omama beba nalombono walenkonzo i leadership yaseyavuma ukuthi inkonzo isucceed. Ngibonga bonke nje omama enkonzweni. Ngokukhethekile ngicela ukubonga umama uMncwango nomama uZwane noma ngingakamboni, nomama uMangala ngingakamboni la, umama uNaniki. Siyababonga ukuthi babe nalombono, lo mbono uNkulunkulu akwazile ukuphumelelisa. So bazalwane nikhululekile. Ngicela futhi ukuphinde ngithathe leli thuba ngoba ngeke ngisabuya. Ngiphinde ngicela ukuphinde ngithathe leli thuba ngibonge bonke nje abazalwane ukuthi baphumelele. Ngiphinde ngibonge kunabantwana bami la abaningi bazalwane, ngicabanga ukuthi ngihlala abazalwane ngibatshela nginezingane eziningi. Ngicabanga ukuthi kungafanele ngithenge indawo engangele F4 yonke ukuze kulingane izingane zami. So phakathi kwethu la kunabantwana bami abaningi abakhona eyabazalwane mhlawumbe abangabazi abazobe beqala ukubabona abanye. Nginabantwana bami bakaMthiyane la, uNdumiso, umntanami kwaMnikathi uKing Size, uSiphesihle, ngiyaxolisa uSiphesihle. Kukhona uBayanda wakaNgubo, kodwa uBayanda sisake saya naye eMontana. Canti abazalwane abanye bazomkhumbula uBayanda wakaNgubo. Ngiyabonga abantwana bami, ngiyanithanda, nabazalwane futhi ngikhuluma on behalf of them, bayanithanda. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani. Kukhona omunye umntanami la ngimboni, kodwa ngiyazi ukuthi ukhona, uJunior wakaMthembu, angimboni. Junior, ulaphi? Huh? NoKara, oh hawu, uKarabo ngimboni. Karabo, kunjani? NoKarabo wakaMthembu bekungibone noJunior, kodwa kangisamboni. Nabo ngicela nomama uMthembu lapha emumva, uyi family friend la ekhaya ke. Siyambonga uNkulunkulu, sibonga nokuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uyayimemela. Umama nje uMthembu umenye uNkulunkulu wafika la, siyambonga uNkulunkulu. Ngiyibonga futhi, ngicela ukubonga nje, ngisale sengibonga nje bonke abazalwane. Ngibonga nobaba uPhaladi ngokuthi asivumele ukuthi sizokhonza emzini wakhe. Ukube bengathandanga, ubengasho ukuthi cha, angibadinga abazalwane bakhula, kodwa ke siyambonga uNkulunkulu nangaye. Kukhona nomunye udadewethu okhona ngale ongisizayo, umama uDihoro, naye ngiyambonga. Ngiyabonga abazalwane, namukelekile. Ungithathe down ngingelutho, wangibeka high, wangenza umuntu. Kube Nkosi usiphumelelise. Bambe kanjalo. Haleluya bazalwane, haleluya, haleluya, haleluya. Look at your neighbor with a sweet smile. Ya, noma ngabe mbheke, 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 mbheke until I say stop. Timaki impumulo yakhe yangichaza, yazi. Mtshele, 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 are nko ya hao yangichaza, wayithi haleluya. Kumnandi ukuba la. Amshaya high five ke, Timaki, kusazoba mnandi, kusazoba mnandi. Haleluya, haleluya bazalwane, sisebukhoneni. I'm so grateful because ngibona abantu abasha. Haleluya. Kodwa ngiyangidisappoint ke bazalwane, because we got a guest from US. Haleluya. So nibehave bazalwane, angithi mangithi uzanizojiva, kumele nijive because umhlaba wonke unibhekile, angithi? Haleluya. Ngicela if nabe kune space ngaphambi kwakho, ungene nje ngaphambili, just fill up the gaps bazalwane. Haleluya, haleluya. Asesithi amen, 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 amen ke. Haleluya. Kube ngiyisidudla bazalwane, ngangikude kabi. Haleluya bazalwane, esikhathini samanje, ngenxa yesikhathi, ngithanda ukwamukela baqeda ukufika bazalwane. Haleluya. Ibandla ePitori bazalwane, siyanithanda egameni likaJesu. Haleluya. Hallelujah. Siyanithanda. Hawu bazalwane, bashayeleni izandla. Oh Jesus. Bashayeleni izandla. Jesus. Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Awu, ngiphinde ngibulise ne leadership yonke bazalwane emabandleni. Haleluya. uNkulunkulu anenze njalo. Haleluya. Anibusise, cause if bengasiyini ngaba sikho la. Haleluya. Amen. Sibonga nje bonke abahlele everything, ukuthi uNkulunkulu abenze njalo. Haleluya. Amen. Esikhathini samanje bazalwane, because sisenama session bazalwane amaninginyana la. So ngizozama ukuba strict nyana ngesikhathi. Hallelujah. Amen. So then now siya ku word of encouragement. Sino Khumutso. Hallelujah. Amen. Ngicela nje asukume egameni kaJesu, eze ngaphambili. Ngicela i-worshiping song bazalwane. Ngizoze ngiphume emoyeni. Amen. Sibonga iCalvary, sibonga iGolgotha ngomsebenzi opheleleyo. Haleluya. Ukuze icebo lakhe lifezakale, lifezakale. Amen. Ngixolise kakhulu bazalwane, just one minute. I-team yama refreshment ngalemuva bazalwane bayacela ukuthi. Sizwa ngathi uyagodolanyana. Ningaphumi nonke phela. Uphume nje one by one bazalwane, kube ne-order nyana. Bambe nje ikhaphi yakho lapha emuva uthi udumala kancane. Haleluya. Jesus. Amen. Ungaqhubeka. Sanibonani. Njani? Siyaphila. Greetings to the house at large. Amen. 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 Cela ukubulisa uNkulunkulu ukhona la ngiyambona. Hallelujah. Mina ngimboni mina ngicatha Oh Jesus. Nangu ngemuva kwakho. Hallelujah. Amen. Ngithanda ukubulisa abobaba, youth, abomama. Nathi futhi. Amen. It is nice to be here. Amen. Kumnandi ukuba la. Amen. Oh, God, inhliziyo yami nathi gu. Before I start, ngicela sithandaze kancane ukuba amakhuluma kube yena khulumayo, not me. Amen. Heavenly Father, heavens of footstool, my Jesus. Father, descend from your heavens, oh Father. We need you today, oh Father, in the mighty name of Jesus, Jehovah. That, oh Lord, let your name be exalted in our lives, oh Father, in the mighty name of Jesus, oh Father. Heavenly Father, help me to speak, oh Father. Whatever words I utter in my mouth, let it be you speaking, oh God, in Jesus Christ's name, oh Father. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, take over, Holy Spirit. For it is written in the book of Psalms 123 that you are the shepherd, oh Father, in the mighty name of Jesus, oh Father. Oh Father, that you wena umudisa wakho, oh Gcwalise Father. ngamandla ususe uvalo nokwesaba kuye egameni likaJesu Jesus waseNazaretha. Christ's name, amen. Arise, O Heavenly Father, egameni likaJesu. Jesus. Jesus. Amen. We thank God, hallelujah. Naze nabahle. My God gave a good millennials to us. Amen. You really look beautiful. This is his image that I see here. His image. Amen. Ngikhula always ngihlala endlini, like ngikhulela ngihlala endlini. Amen. Thiwa my peers would go out bathi bona bayo enjoy laphaya. You know where they enjoy most. Amen. But I'm glad to see this amount gathered here in the name of God. Amen. Not in that name, but in the name of God. But sifuna ukufana i-joy in God. Amen. Ngicela ukukhuluma isiNgisi. isiZulu hayi siyabaleka. Siyabaleka kodwa ilizwi laNkulunkulu lizohlala kimi. Amen. Amen. Khona into engifuna ukuyilungisa ngibonile that God revealed to me while I was sleeping. I had a dream. Ngikhuluma nani, but ish, in the dream it was not this place, man. Amen. In the dream I saw ngikhuluma nani ukuthi God told me ukuthi hayi ukuthi we can't talk about him. We do not read about him. Amen. The book of 2 Timothy, if you can open it now, 2 Timothy chapter 2 verse 13. Let me verify something. 2 Timothy chapter 2 verse 13. Let me just verify. Jesus, help me, God. Okay, 2 Timothy chapter 2 verse 15. Jesus. Let me not miss any word, oh Father. It says, study the word to show yourself approved to God. Amen. We want to talk about Jesus. We want to gather here and come and talk about Jesus. Kodwa sifuna ukulifunda ilizwi. We don't want to read the word of God. Siyaza esontweni on Sundays. We come to church on Sundays. But maliphela siphuma like phelile. It's all that we do. Amen. But there is a God that needs us to be in a secret place with him. In a secret place with him. We need him in our basic life. I wonder how God feels that every time when we come to him is when we need something only. Kodwa zange si create isikhathi sithi uNkulunkulu siyabonga. May God help us. May God help us to create time for him. Amen. Lithi Bible in the book of John 10:10 ithi, "But I came so that I may have life and life in abundance." Life in abundance, not things in abundance. Thina la sifuna ama Raptor, ama Benz. We want God to give us those things. Kodwa i life abundance in him asifuni. Life in abundance in Christ means having enough in him first, not on earth first. In him first. Amen. It's little Bible is seek him first. And all things shall follow. Thina lana sihlele siyamabillionaire kodwa asisiki kingdom first. Samabillionaire, quadrillionaire khona la. Kodwa siyabhayiza. Sibuka ukuthi mangangena la ngizokuthola imali kuphumelele la. Ah, ingena la. Uzoba right. Uzokumentiona in offices that you have never entered. In offices that you have never applied for. Oh, may God help us. Ngithi si ama millionaire. Kodwa inkinga yethu asifuni ukufunda ilizwi. Sizomazi kanjani singafundi la? The nations out there are waiting for people like us. The nations out there are waiting for people like us. Us. They need to hear God. Kodwa thina sisahleli lana. Siyaphuma on Sunday we just go out. Phelile sobuya futhi Sunday. Our sisters are supposed to be here today. Our brothers are supposed to be here today. Kahle kahle bekumele silapha estradeni hayi la echurch. Siyashoda. Kwamele siphume siyobathatha. Siyashoda. Kodwa ngeke sikhona ukubathatha singafundi ilizwi. Uyokhuluma ngobani because awumfundi. Awumazi ngeke uphume uthi wena uyo evangelize never because we do not know the word. Leli lizwi alisabo bomama so uzozwa bathi umama bathi bantwana akasekho in thina we must stand our ground. The main purpose that you see at the taverns kugcwala ama thina so it's because when the devil wants to attack ibandla akayi kumama uzoza kuwe because uyazi ukuthi uyisasa. Amen. Amen. Ayikho into ihlula uNkulunkulu. Amen. Bathi ngezulu uNkulunkulu yena kwadala indlebe ngeke ahlale ngezwa. Ngeke ahlale ngezwa. Mtshela uthi baba I want to go and serve you into nations, not into this country only, into nations. May God help us. Nations are waiting for us there. USA is waiting for us there. America is waiting for us there. Egypt is waiting for us there. Ngazo bathi ama Egypt baya attackwa hey nani nani nani. Sikuphi? We are the future of tomorrow. Arise. Vukani nilele, vukani. Ikhona. Bathengi ilona bathini? When you go to Shoprite, when you buy a kettle, you find it with the manual, right? Ukuba leli khehlele lifunctiona kanjani angithi? Nathi sifana naleli khehlele ukuthi wena ufuna ukwazi ukuthi uzophumelela kanjani. This is your manual. This is your manual. This is your manual. If ufuna ukwazi ukuthi uzoba ibillionaire kanjani, this is the manual. Omunye uyangibuza ukuthi liphi livese elithi mina ngizoba ibillionaire. Ngithe uNkulunkulu uthe seek ye the kingdom first and all things shall follow. The nations are waiting for you. Asilana kuba for izinto zasemhlabeni. Thina we are meant to walk in gold in heaven, not on earth. We are meant to walk on gold in heaven. Thina asizelanga la ukuthanda usibani bani. Size la ukukhuluma ngaye. So that we may see him before we go to him. We may talk about the God that we have experienced before. Hayi lona singamazi. Amen. The nations are waiting for us. Behold, behold, the Lord is with you. Wherever we go, the Lord is with us. Amen. I wish this place was more full. I know what the God is capable of. The God that I serve. If you go out there to the nations and evangelize to them and tell them about the God that you have experienced, kuzogcwala la. Next year, use June 16. Ngeke sihlale la. Sizophumela sisihlale lapha estradeni. Bafuna ukuzwa ngaye. Bam understand. Amen. Lithi iBhayibheli, let us lean not on our own understanding. Omunye uyabuza ukuthi cabanga mina ngithi Jesu uyakuthanda sisi ne. Already sewune stress manje ukuthi ngiyomtshela kanjani. Uthi uNkulunkulu in the book of Proverbs chapter 3 verse 5. Athi lean not on your own understanding. That means depend not on your own understanding, but trust in him with all of your heart. Amen. This God has called us for a purpose, for a reason, in a season. Amen. Our brothers and sisters are waiting for us. We should be fighting for this pulpit now. Silwela ukukhuluma ngaye. That mina ngambona at this partial time. Waza kimi ngilele kodwa sikhona ukukhuluma ngaye because naleli voice lakhe asisazi because we don't read the word. Amen. We don't know the word of God because we do not read the word. You can't differentiate when Satan is speaking or whether God is speaking. When Satan is speaking into your mind, we have to be able to discern that this is the voice of God, this is the voice of Satan. How are you going to be able to discern that? By the word of God. Amen. Amen. Uzothi no, you'll fail. You'll fail. No. Uthi no. Jesus died for me. Laphalala igazi lakhe for mina. I will be successful. There will be change in my family. Uyazi la uphuma khona. Some of you ngicabanga ukuthi imali izoshintsha isituation sakwethu sasikini ne. Already uthi mangaphumela la ngizoya la. Uzoyithola imali. Kodwa yena uzomdinga. Bazokulwisa ngaleyo mali uyitholileyo. Kodwa mawuphethe yena ithi iBhayibheli, wherever the spirit of God is, there is peace. Wena uzobe uphethe peace phakathi kwakho. Uthi uzosipha i life in abundance. Mangithi life in abundance, I'm not talking about this cars that we want, these raptors that we want, aboPolo la sibafuna. No, life in abundance, it means nanoma unganayo i-800 kodwa une-peace phakathi kwakho, nanoma unganayo that jacket le uyifunayo kodwa unayo i-peace nayo uhlele phakathi kwakho, awuworry because uyazi ukuthi he is a providing God. Kodwa uzokwazi kanjani? Because you don't read the word. We don't read the word. Ngithi we, angithi you, we yazi include now. Amen. Please let us have time for God. We are our own prophets of our own lives. Akekho umuntu ozoza empilweni yakho ozokutshela ukuthi buti uzoba i-policeman. Vuka ekuseni and set an atmosphere for yourself. Uthi I am a policeman, I am a servant of God. No weapon formed against me shall prosper. Deuteronomy 28 verse 39, I am the head and not the tail. Amen. Vuka ekuseni and set an atmosphere before they do before you. Ubese ubuza uNkulunkulu ukuthi ukuphi wena, ube ukuphi ngo 8 o'clock ekuseni, but abantu bavuka bathi ba setting an atmosphere. Uthi uNkulunkulu, you are my shepherd, no weapon formed against me shall prosper. Why? Because wena ungibambezela ngangapha nangapha. They will throw arrows to you, but ngeke zikuhlabe. They will throw arrows, yangizwa? Go read the word. Uthi bangiphosile nge-arrow manje seyangihlaba. Never. This world is a shield. There is an armor in this book. There is a helmet in this book. We are the head and not the tail. We are the head and not the tail. That's Deuteronomy 28 verse 30. We are the head and not the tail. We are bound for change. Bound for change. June 16 next year sizoba siyilwela le ndaba. Sifuna ukukhuluma ngaye. Sifuna ukukhuluma ngaye. Omunye athi ngimbonile. Omunye athi hey waza ngasemuva. Omunye athi naku phambili. Ukhona la. Ulalela. Future doctors. They are sitting here. This world needs people like us. It needs us. Kodwa we can never go to nations without reading the word. If ufuna ukwazi ukuthi uzoya kanjani in the nations, ngikutshelile ukuthi umanual wakho ukuphi akithi. This is your manual. Serve God not because of ubaba uthe umama uthe. Serve God because of who he is. Please God, not us. Amen. Thina our results we are taking them to heaven. Masifike in the heavens si walk on gold city nkulunkulu. These are the souls that I have won for you. Present something to your father. Manje mama ngathi ukuphelile ngawe uzopresenta ini? What are you going to present to God? Because si busy sisana with the things of this earth. Thina la we are sent for a certain period of time. If we do not change, what is to become of our nation? Because we are the soldiers of Christ. Ekhaya kini abamazi uNkulunkulu. You are waiting ukuthi upastor aze azobashumayela ngoNkulunkulu umazi wena. Oh Father, may God help us. Amen. May we change. Let us have time in the secret place with God. We are bound for change. We are bound to serve God. Amen. Thina siyama limited edition. Yazi uyabona i-Wi-Fi mabafakile endlini bathi this one is unlimited uvela ujabule. That's us. Si unlimited. Kodwa ukuthi ubone ubukhulu beNkulunkulu into your life. I guarantee you meet with him this month in the secret place. Uzozwa ngathi ungashumayela umakhelwane. Uthi we Jesu. Umkhuluma njengoba umbona, hayi umzwele. There's nothing that you're facing in your life that is impossible in the eyes of God. Amen. There's nothing that you're facing. Nanoma ungathi nje uyakubuhlungu manje. Uyiphathe, you are the prophet of your own life. Amen. Uyiphathe uthi ngegama lika Jesu I speak healing. Amen. We are more than conquerors through Christ. Ayikho into engakuhlula ngaye. He's the God of miracles. Arise. God is waiting for us. The nations are waiting for us. I can see that I'm sitting in front of prophets, preachers of the word, women of God, men of God. I'm begging you, millennials, not because of who I am, but because of who He is. May we please take this word outside of the church. It's time for God to be known. It's time for us to find joy in God. Uthi life in abundance. Athi things in abundance. No, life in abundance. Abantu bathukile ukuthi no ngiyenza njani? Eh kwenzakalani? Wena uhleli uhlezi uhleli stand. Bathi yes yova wena uyazi ukuthi uyezulwini. Khona la siyakhona. Ngicela let's serve God. Khona la siyakhona. There's somewhere that we're going other than becoming the doctor, other than becoming a soldier on earth. We are going to serve ezulwini. Kodwa may we impress our Father here. Can we please impress God here? I'm not saying about pastors, no. Ngithi God. Ungathi no, I'm not going to drink. in front of ubaba kaSibanibani. No, let's be afraid of God. Hayi umuntu. Asihloniphe uNkulunkulu kuqala before sithi yezini ngiyosaba uba sibanibani. Our God, ubaba wethu, the same God that who wake you up today. How many millennials wanted to see this day? Some didn't wake up. God, the reason that you are here is because God has a purpose with you. If he was done to you, you wouldn't be here. If he was done with you, ngiyakutshela, you wouldn't be here, because ikhona i-purpose ayibonile kuwe that you do not see yet. Ula, that means we still need to serve him. Do you promise me that next year 16 June izoba sizobala size strateni laphaya? Amen. Ngizwe amen iphuma ngapha. Ukhona uNkulunkulu ngala la, uyambona emuva kwakho. Next year, right, siyaphuma nalo Jesu. We're going outside to spread the gospel, angithi? God is waiting for us. Ikhona inside of you. You are here for a purpose and for a reason, in a season. Amen. The nations are waiting for us, kodwa remember, we cannot go out there without having one on one with him, angithi? And there's something that I've realized: masikhuluma ngokufunda iBhayibheli, sesiyastresseka, bangifunde a whole chapter mina bandla, kodwa i-episode uyayibukela iphele yonke, iphele yonke episode khona. Lo uyamazi uJonas waseBhayibhelini or uwazi lo okukhuluma ngaye? Uyazi lo or uyazi lo? Wazi muphi wena? Because you spend much more time at Netflix, kodwa la awunaso isikhathi sayo, kodwa wakuvusa still. Ah, what is to become of our nation if we keep living this way, this way esiphila ngayo? Futhi yazi ukuthi this episode wetha kanjani, ku this episode wetha kanjani, kodwa ngakubuza ngaye la kwalo noJonas, uzokutshela? No, ngeke ngitshele. Umuntu ufika ku-episode 10 la, akaqala uchapter 1, yiwo uzobona ngathi i-essay nje kumele ayifunde, history kumele ayifunde. And let me tell you about the Bible. Ungafunda Psalms 23 verse 1, ne? Psalms chapter 23 verse 1, ne? Yona kuphela ibe i-revelation yempilo yakho yonke. That is one line, one line. Njani? He has been your shepherd each and every day. That's Psalms 23 verse 1, kodwa asazi. Yabona le Netflix le, sizoshiya la, sizoyishiya la, sizoyishiya la. May we have time for God. Nanoma ungafunda chapter 1 verse 1, uthi, "God revealed this part for me." Abobaba ngeke basashumayela la, sizobasusa sithi, "Ey, uNkulunkulu ubeke lento kimi, wabeka lokhu kimi," but asikhoni ngoba we don't learn about him. We do not have time for God. We spent 8 hours on conference call talking about impilo yomuntu. Sometimes you are with your friend there 3 hours, kodwa uma bathi ufunda iBhayibheli 3 hours, uthi, "Hawu, ngifelani bo? Hawu, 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 ngifelani?" There is God. Amen. There is God. I guarantee you, this month, read the word. Come to me and tell me that your life is still the same. Come to me uthi, "Ngiyalifuna ngibe ngithandazela i-revelation, kodwa impilo yami isahlezi so." You will testify. Maybe after this month, some of you uzozwa ngithi, "I'm accepted where and I never applied. They called me somewhere, but they need me." Amen. Kodwa mabakubiza, uhambe nalo. Ngithi la kusiza, uhambe nalo. Siyabetha ne manje. Ngithi go and read the word, ne? Ubuye kimi uthi uNkulunkulu ayenza kalutho. We never meant to question God, kodwa ngiyazi ukuthi uzoyenza. Why wayenza kimi mina? As young as I am, I never khona la ngasebenza khona ne, akukho la ngaya-applya khona. Ikhona i-CV yami ezulwini, ikhona i-CV yami ezulwini. It enters before I enter. Futhi nakhona abangi-interviewi mangifika. You are hired, ngicela ucela usebenze. Ngikhuluma ngami. I guarantee you, go and have a secret place and altar with God. Come and tell me that God didn't do anything. Ngibetha ngempilo yami. My God is not a God of disappointment. Modimo a ka se bramfana aparisoti. This God doesn't wear tekkies, no. This God, He will mention your name. Mtshele ukuba wena ufunani. He will even take you higher where you never even expected. Ngithi I'm giving you a month ne. Masiphuma la, thatha amanamba, uthi ufonele, uthi yazi ngicala imission noNkulunkulu, ngizothandaza nawe, izokwenzeka. If ufuna isponsor, sizovela. If you see that you are about to lose your NSFAS, izovela, izokusponsora futhi. Why are you saying something? Okay, izovela that sponsorship. You'll get it, you'll be elevated. Amen. Our God is King, our Father is King, akahlulwanga yilutho. Amen. Izulu angisazi kahle, kodwa ngiyasikhuluma ngenkani. Amen. You bless the Lord. Hallelujah. Clap hand for Jesus, for he is doing something new in your life today. Jesus. Bakhona abodoctor la, bakhona servants of God la. Omunye mangithi doctor, cabanga i-doctor that you know ne. Ikhuluma i-doctor. You are going to heal people, you will touch people and they will be healed. Cameraman, ngiyakudisturba, so ngizohlala still. You will touch people with your hands, they will be healed. They are healers here. Uma wakho uyagula, ngithi namhlanje hamba uyombamba, uthi ngegama likaJesu I speak healing into your life. Mangakhona ukuhamba, uzohamba. Mangakhona ukukhuluma, uzokhuluma. Lithi iBhayibheli, faith without works, it is useless. The nations is waiting for us. Let us go out and spread this God, man. Ah, I wish you can understand, kodwa it takes grace to understand this God. Oh bandla, ungakhulumi kakhulu, kodwa ipulpit imnandi, imnandi. Woo, cela ukuyehla, cela ukuyehla, cela ukuyehla. Yabonga, uNkulunkulu anibusise. Nifundeni ilizwi. Ngibonga ipulpit elihle. Ngathi sizosilwela baba, kanjani? Sizosilwela leli pulpit kanjani? Ngiyabonga. Hallelujah. Yabona abantu abasha ukuthi bane impact kanjani in the house. Wena, where are you use your impact? Amandla wakho, umfutho wakho usebenzisa kuphi? If not here. Awukuzibuze nje ukuthi kahle kahle mina lamandla anga uNkulunkulu angiphe wona, ngiyawasebenzisa nini? Or uzibuze ukuthi uNkulunkulu, mina kahle kahle ungiphe ini? Yini into onginikeze yona? Yazi bazalwane, kubuhlungu ukuhamba le ndlela ungazazi ukuthi kahle kahle mina ngiwu left or ngiwu right, because we will end up ungena kwezinye indawo la ubona khona ukuthi hayi, and ungaboni because you don't have the ears of the Spirit, because ungena endaweni ezi wrong ungumuntu omusha. Haleluya bazalwane, ebusheni siphuma khona, sikhona khona. Haleluya. Kumnandi ukuphila noJesu uma umuntu omusha. Haleluya. Angikhulumi ngento engizwa bathi bazalwane, uma umuntu omusha must be radical. Usitshela ukuthi mina noma ngathiwa kungenwa la, mina ngizongena ngoJesu. Haleluya. Because ugcwalisiwe ngomoya, wagcwaliswa ngoNkulunkulu. Haleluya. Once wagcwaliswa yena, akukho okuhlulayo, bazalwane. Haleluya. Angithi sifana naye, konke akwenzayo nathi siyakwazi ukwenza. Haleluya. So in every situation you are passing through, it's not difficult for you, just you are confused. Haleluya. So angishumayeli, bazalwane, nami ngizothi nje, haleluya, isikhathi sihambe kakhulu. Ngizocela nje 5 minutes, 5 minutes, abazoza ngaphambili egameni lika Jesu. Haleluya. Sisekwi session 1, bazalwane. Haleluya. Ngiphinde ngimukele abangena emuva. Haleluya. So esikhathini samanje we are going to the word of wisdom. Sizocela uletho okuhle phakathi ezingaphambili egameni lika Jesu. Azosithi 1 2 1 2. Haleluya. Nisekhona kodwa, abangcwele? Nikhona? Nikhona, bazalwane? Hayi, ngisacela isimali, bazalwane, this side. Ngathi abantu bakwatile ngapho, izwi lingene kakhulu, hlabe kakhulu. Haleluya. Izwi layihlabi inhliziyo nangibonisa ukwethu. Hayibo, bapha bomama izoloza ekhongo otha izwi lahlaba inhliziyo. Yeah. Nangibonisa. Hayibo. Senasifundiso izoza. Ivale, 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 ivale. Hallelujah. Kumnandi mama. Tell them. Ngiyanibingelela egameni lomfowethu Jesu. Amen. Oh, ngaphambi kokuthi ngikhulume ngizokusho. I-toilet bazalwane, i-bathroom. Ngangena nje kulomnyango. Hey, or bazongidirect endlini, but lila ngaphakathi i-toilet ne. Okay, ngiyabonga. Igama nguLethokuhle. Ngizozama ukuba mfishane ngoba sengidala nganika u-5 minutes. Ngingakasukumi nokusukuma. Ngingakasukumi nokusukuma senginika u-5 minutes. Ngizozama ukuthi ngibe mfishane bazalwane. Igama nguLethokuhle. Angazi noma ngixolise, ngiyaxolisa uma phambi kwenu ngigqoke kanje bazalwane, kodwa bengifuna ukuba yabo. Ngithi uku nani mina ngibona emgaqweni ngigqoke kanje, ningathuki nithi hawu umzalwane usewile yini mhlamba. Cha, ngiyagqoka nje kanje. Ngiyagqokeka, ngiyagqoka. Ngixolisa bazalwane, ngizama ukuba serious, ngisave isikhathi. Into engisukumisile namhlanje ukuthi nami sengike ngambona lo Jesu enikhuluma ngaye. Umuntu udane wakhuluma la, sekunzima ukulandela umuntu onamandla man, umuntu manje sekumele kube wena ubephani nendawo. Bekumele kuqale mina, ngeke. Hayi, bekumele kuqale mina. Okay bazalwane, nothi ngithi kuba serious. Nami sengike ngambona lo Jesu. Ingakho ngicelile ukuthi ngicela ukunikwa lethuba. Ngithi nje nami ukuthi kancane. Kade ananswa inkonzo. uNkulunkulu washo kumina ukuthi no, this is your chance, because abeke ngibasaba abantu bazalwane. Namanje nje nizobona ukuthi anginibuke emehlweni, ngilokhu ngishalazile, ngibheke phasi, ngiyakhophozela nginibuke. Ave nginamahloni bazalwane, but kwathi mekananziwa inkonzo, uNkulunkulu washo kumina ukuthi no, this is your chance, because mina bengitsho ukuthi mhlambe kuzoba youth kuphela yabo, ngithi hayi nina kuphela, hayi nginamandla. Kanti manje bese ngibona hawo abazalwane baphumelele bonke, ingeke sengiyathuka ke manje. But uNkulunkulu wakhuluma nami kade sekanansi inkonzo, wathi no, this is your chance to speak. Ngathi okay, no, I'm going to take this chance. Kwathi ngolesithathu kwi-Bible study lento ade ngizoyisho ngeze ubabuzwane efundisa ngayo. I'm like, hawu mfethu, manje ngisathi ngithi hawu babusambo Sunday nayo wayimention. I'm like, hawu ngenze njani mase kunje, ngiqhubeke nayo noma ngiyeke naye? But uNkulunkulu wathi no, qhubeka, because this was a message that comes from me. So ngaphambi kokuthi nginike umlayezo bazalwane, nginobufakazi nje obuncane, ngizozama ukungadli isikhathi senu. Nginobufakazi obuncane ngokweminyaka abazalwane, ngina 23, thina 23 nje this year, nguMay ngomhla ka-1. Abazalwane abasho ngathi happy birthday yeni, bese ngila abazalwane abangasho ukuthi happy birthday ngomhla ka-1 May, ngangithena 23. At my age bazalwane, uNkulunkulu sengikhombise kukhulu. Ngathi ngimdala kodwa ngingumdala, but would say ngimdala because I feel uNkulunkulu sengithathile wangifaka ey'ndaweni ezinabantu abadala, whereby ngibone ngathi hayi la ngathi angifithi, ngathi akuyona indawo yami. But uNkulunkulu akanandaba naminyaka, uNkulunkulu akanandaba nokuthi uvelaphi, wenzani, umnyama, umpofu, unjani nje. uNkulunkulu uma ngabe kukhona into ayibekile kuwena, kukhona into ayibekile. Sengishilo ukuthi ngizozama ukuthi ngisheshe nje. Ubufakazi bami buqala, okay, I matriculated ngo-2020 bazalwane, ngina 6 years nje ngaphuma esikoleni. Ngibona nje ngime lapha kwenu, ngina 6 years ngaphuma esikoleni. I matriculated ngo-2020. Ngesikhathi ngimatriculate ngayo, isikhathi se-COVID, if abaningi bangakhumbula. Isikole nje hayi kwakungasiyona into engathi mhlambe bengiyithatha serious during that time, because ahlala mhlambe 3 to 4 months singayi esikoleni. Ngitsho ukuthi hayi, kusho ukuthi sesiyobona ngonyaka ozayo. Ngipholile nje, hayi ngangifunda wena ukufunda, kodwa hayi ngangenawo amandla. Okay, so kwafika uJanuary 2021, kuphuma ama results. Hayi, ngokusizwa inkosi ngangiphasile ke. Sekuyinkinga ke indaba yesikole. Ngangi-applyile, yes, kodwa ngisakhula nganginanto ukufuna ukuba udokotela. Mina nje ngifuna ukuba udoctor, so ngizenza isikhondla khondla, ngi-applyile ko-medicine. Ngithi hhayi yabo la ngiyangena, isikhala sami lesi. Awu, ama-university athi unamanga, akusizona isikhala sakho lesi, relax. Angi-reject ama-university wonke wonke futhi ngosuku olulodwa. Ngazi ngathi ayitshelene wonke nje, angishaya ngekhwe wonke. Okay, ngisaphithanise ikhanda, ngisacabanga lokho ukuthi hawu, okay, shuthi umuntu vele uzohlala ekhaya, kukho ukuthina, ayikho enye into engayenza. Hayi, uma aze naleli cebo lokuthi ayibheka kuma private university, naye futhi ngingasho ukuthi wasizwa inkosi, ngoba isimo sasekhaya saziwo wena mntwana. So wathi noma eqala ekhuluma indaba zama private university, ngabona ukuthi ayingeke, izovela le mali. Ngathi hayi, mhlambe kuzonquba ngcono khona ukuthi umuntu ahlale, sesizobona unyaka ozayo. Hayi, mathi cha, ngeke ufike ufunde uphase bese uyahlala. Ngokusizwa inkosi, bazalwane, ngangena esikoleni futhi nje angikaze kuthiwe mhlambe khona inyanga la engakhokhanga khona noma ini, konke nje, ngoba ngomusa kaNkuluNkulu ngasizwa inkosi, yasiza abazali bami ukuthi bakwazi ukungiprovidela that part of my life. Ngisiqedeke isikole nakhona, ngisiqede unzimeni, ngoba kwathi sekungasekugcineni izinto nje mase kuzokhanya, kuthiwe kuke umnyama kakhulu mase izinto zizokhanya. Ngasekugcineni ngifeyila ama-test, ama-assignment akuhlangani nje, iyemakha ayihlangani ukuthi uzobhala. But because we serve a living God, bazalwane, okuqualifyisa nala ongaqualify khona. Mina wonke ama-exam ami ngawabhala, ngibe iyemakh yami kwamanye awo ngibona ukuthi hayi, la akumele ngabe ngiyaqualify ukubhala, kodwa ngabhala ngokusizwa inkosi. Ngathi sengibhalile kanjalo, akwangaphelela lapho. uNkulunkulu wathi mina nguNkulunkulu othandayo ukudunyiswa, ngeNkulunkulu oyithandayo ishow off mangabe uzophakamisa igama lami. Ngesuku le graduation, ngiyakhumbula ngiya ehall, besinike nje lezo qephu lezo ukuthi i-seat number yakho nayi la. Ngiyayibona manje le envelope yami ukuthi hawo, ine-sticker, ngisi-understand le sticker ukuthi esani. Ngithe ngabe sani le sticker abasibekela? Hayi, graduate, kufika isikhathi sami. Ngithi mangifika estage, bazalwane, umuntu lo ubiza amagama, aqale abiza igama lami. Ngithi hayi, thi ngiye, hayi, kanti akakaqedi. Not only my name, but bathi I graduated at the top of my class, ngidlule all my classmates with my marks nge-GPA above 70%. That was me. And ngiyibuza ukuthi hayi bo uNkulunkulu, ngoba mina ngiyazazi nje, ngiyazazi ukuthi ngimephi ngokwemfundo. Ngiba utop, ngidlule ngisho abelungu, ngidlule amaNdiya kanjani? Kuwubani mina? Who am I? But uNkulunkulu washo kumina ukuthi if you move away from your own understanding of things, if you move away from ukwazi kwakho, wenza izinto ngokwazi kwakho, uyitshela ukuthi okay, shuthi mangifunda 8 hours ngizothola u70%, mangifunda u2 hours u50, if you move away from what you know, what you understand, uNkulunkulu, that's when he gets a platform to show off ubukhulu bakhe. Amen, bazalwane. So ngisukeke lapho, ngigraduate, kube mnandi. Qaleke enye inkathazo, sekukubheka umsebenzi ke manje. I think i-youth, because vele ilanga leli, bafethu, i-youth iyabazi ubunzima be-unemployment, but hayi, nina ngathi nisafunda ne, samnandi, samnandi nisafunda. But the pain of i-unemployment, it hits very hard. It can lead to i-depression, it can lead to a lot of things, bazalwane. Ngathi mangiqeda ke, ngisahleli ekhaya, ngiyabona ukuthi hayi, kusho ukuthi nale degree kade ngiyenza i-useless, ngoba ngiya-applya akulungi lutho, ngiya-applya ngenzani ngenzani, akukho nala engibizwa khona noma nala ekusendwa khona i-email ke kuthiwe you've been rejected. At least ngazi ukuthi hayi, okay, ngimela. Nothing is happening, nothing is moving. Ngihlala ekhaya, I think from uJanuary, that was 2024, uqala January, February, uMarch, ngihleli nje ekhaya, kukho okwenzakalayo, akuhlangani lutho, ngibizwa indawo. Ngigcine ngithole lo msebenzi eMcDonald's, ngi-crew member. I was working eMcDonald's. Hey, ngisebenze khona, ngincengeke, ngoba phela umuntu uyasebenza, but ama comments abantu surrounding me, nami uqobo ngicabanga ukuthi hawu, sisi wagraduate. Akusathanda unjalo ke, bazalwane, uyathanda ukusebenzisa izinto ezinhle ayijike zibe zimbi, cause wathi usathane kumina sengutholile lo msebenzi wase McDonald, wathi kumina usathane, how wena okade ujabulela ukuthi ugraduate top of your class, ujabulela ama trophy, ujabulelani, uwe lo soyobamba imophe eMcDonald's? Ngiqale manje lento ingidle nomsebenzi, angisaenjoy nokusebenza, sengiyaya ngoba phela ngizothini, but akusekho mnandi nakumina. Ama comments abantu emsebenzini uyabezwa bezothi hawu, shuthi ukufunda nokungafundi kuyafana, ngoba nawe nakho ufundile kodwa unathi la. Ingihlabe leyo nto bazalwane, inhliziyo yami ibebuhlungu. Nomsebenzi lo engikwenzayo ngigcine ngingawuthandi, ngigcine ngingasenandaba nawo. Sengiba late semsebenzini nje kuningi sengiziluza myself, I'm losing myself because angiwamukelile lo msebenzi as umsebenzi wami enguphe uNkulunkulu. Ngikuthathe ngokuthi lokhu akuveli uNkulunkulu, lento encane kanje ingavela uNkulunkulu. uNkulunkulu kumele ngabe ungenzela izinto eziningi. Expectation bazalwane, akumele expect from uNkulunkulu. We serve him because of who he is, not because of what he can do for us. So ngisebenzeke kungabi mnandi nje, ngisaqhubeka ngiapply. Kuthi mase kuzophela unyaka, ngoba ngisebenza u2024 wonke lapha, kuthi mase kuzophela unyaka kube nalento eshoyo kumina ukuthi yazi wena avu ungrateful. Ikhulume nje nami lento out of nowhere, ngiyihlalele nje ngedwa, which is the importance of being alone sometimes bazalwane. If you're always surrounded by crowds or you're always surrounded by people, awubi nesikhathi sakho noNkulunkulu as per se, because you're not giving yourself time. Ingqondo yakho ihlezi ibusy, ihlezi icabanga lokhu, yenza lokhu, icabanga lokhu. So ukuthi mase kuzophela unyaka nje ngo December, January kanjalo, uNkulunkulu or the Holy Spirit ikhulume nami isho ukuthi yazi wena ave u-ungrateful. Thothi ungrateful ngani? Mina yini engenzile? Like hayi, ikhulume lento kumina ukuthi hawu wena wa uyazazi na uthi wawumephi, ngakuthatha ngakushayinisa ngakubeka le phezulu, manje ngikuthathile ngikubeke la for a different purpose, but wena ususile le phezulu wazozibeka phasi. Why are you doing that to yourself? Ngithi hayi, ulo msebenzi onginike wona nje, nawe ungangifaka eMcDonald's, indaba wena ungifake eMcDonald's engabe ungithathile ngibeke officeini. uNkulunkulu athi relax, usazohlala ke lapho ngolo umqondo wakho. Kube uFebruary, kube uMarch, hayi ku February, mase kuzophela uFebruary iphinde futhi ibuye lento ithi yazi wena you are ungrateful. Hayi, this time ngithi yazini, othi ngamkele vele ngi ungrateful, ngikhulume noNkulunkulu, ngithandaze. Ukuzila ukudla bengakakujwayeli bazalwane, ngijwayele ngoba sengila, sengiyabona ukuthi kuyenzeka into ade ngingayijwayeleke, ngikhuleke. NgoMarch ngithola i-call from a Department of Roads and Transport. Mangithola i-call bathi hayi, woza kwi-interview, la esengamukele khona ukuthi yazi nisho uMcDonald into yami, into uNkulunkulu angifunela yona, ngi-right ngila uthi ngiyihlalele la. uNkulunkulu athi hayi ke chana ke manje sengiyakususa ke la, sengiyokubeka kwenye indawo. Ngithola i-call ithi you invited to interview. Hayi okay, ngiye kwi-interview, ngicela i-off emsebenzini, ngiye kwi-interview. Mangifika kwi-interview, masiphuma abantu nje bathi hayi, leli phepha vele thina besilazi, because kuqalwa ngama-assessment before ama-interview. Basho abantu ukuthi hayi, leli phepha besilazi vele thina, abantu bama-NQF level 8 laba abakhulumayo. Mina ngine-BA Law, ewu NQF level 7 wami. Bagcwele baningi baningi baningi. Hayi, ngibona ukuthi hayi la I don't stand a chance, but ngibhale ngiye kwi-interview ngihambe. UMoya Engcwele baze kuningi engizolo ngikupoint out, angilokhu ngixoxa istory, ngilokhu ngipoint out. I hope abazalwane bayangilandela. The importance of listening to the Holy Spirit ila engena khona ke futhi manje, ngilo ngiqhubeka nestory. Ngithi mangifika emsebenzini this other day after the interview and everything, mangifika emsebenzini this other day, khona enye manager nje vele ngathi yayingazwani nami, angi-understand ukuthi asibangeni, ngoba mina ngangiyithanda. uNkulunkulu uyathanda ukuthi benothando bazalwane. Ngangiyithanda mina, ngingenankinga nayo, but yena angazi. Athe ngena emsebenzini nje lapho ngiseshiftini, angitshelanga bani ukuthi ngilambile, angitshelanga bani ini. Athe ngena emsebenzini athi wena hamba uye elantshini. Hawu, ngithi hayi, ngilambile, wayemele ngiye elantshini? Ngizama ukugoloza, ngizama ukugoloza. Athi sihambe elantshini, ngifuna ishift yami ibalance kahle. Okay, ngihambe ngelantshini. Ngithi ngiqeda nje ukuhlala phansi bazalwane, ibikhala ifoni, bathi you got the job. Bangifonele bathi hayi, you got the job, sicela uze uzoqala ngomsombuluko. At first bazalwane, ngalesikhathi imanager ifika ingitshela ukuthi wena hamba elantshini, ngibona ngathi ukuhlukumezwa lokho, ngibona ngathi iyangihlukumeza indaba ekhethe mina, indaba ini. Kanti when God is at work, you must let God work, because ukube I missed that call, ngange ngifone back ke mina ama number nje 011 hlezi nje hayi, scam less, bafuna mina scam. So ukube ngada zinkani mhlambe ngathi hayi, mina ngifuna ukuya elantshini ngenkani, ngangizoyimisa that call, which was what God was paving my way to, which is what. God wanted me to do. Ngiyabonga bazalwane, that is my testimony. Ngisaqhubeka, angikaqedi, ngisaqhubeka, but ngokwe testimony sengiqedile. Angikafiki la uNkulunkulu afuna ukuthi ngibe khona, I know, but it's a work in progress nebazalwane. And then ke sengizalana ke, kade ngisachaza ukuthi ngolesithathu, hawu, nganginento engithi ngifuna ukuyishare ngolesithathu. Babuzwana nodana okhuluma ngayo, ngisathi ngibheka ubabuzwane, ubabusambo ngesonto wakhuluma ngayo. Hayi, nami sengithi asayise ngikhuluma ngayo ke, ngoba shuthi vele into esematheni. Into engifuna ukukhuluma ngayo, guys, yo, I'm sorry, not guys, bazalwane, into engifuna ukukhuluma ngayo uthando laNkulunkulu. Bazalwane, ngizovula nje ivesi libe lodwa, ngoba ngibona ngathi sengikhuluma isikhathi eside, kanti benginika u5 minutes njalo, so udlulile 5 minutes wami. Ngizocela nje sivule Naseni bazalwane, ngicela sivule u John 15 from verse 12 until 13, bese ngicela nje ozongifundela yona. Emva kwalokho ngizobe sengihlala phansi, bazalwane. John 15 verse 12 to 13. Funda, ayafunda. John 15. Verse 12 to 13. This is my commandment, that you love one another, even as I have loved you. No one has greater love than this, that one lay down his life for his friends. Amen, bazalwane. Ivesi nje liyazisho. Namhlanje kuyi youth day, ngikhuluma ne youth ngoba abazali, obaba, omama, ngiyazi already uthanda into abanayo. uNkulunkulu sengigcwathile ngothando. Manje sengikhuluma nale section ela ne youth, ukuthi ngicela sithandaneni, bazalwane. Uthando goes a long way, ngoba sihlangene la, we don't know ukuthi who's going through what, ubani olale engadlile, ubani owenzeni. Uthando nje, just to practice uthando, it goes a very, very long way. Nginamahloni ukuthi ngikwazi ukuma la phambi kwenu, bazalwane. Ubuso benu ngiyabazi, kodwa amagameni ngeke ngiwasho noma sekuthiwani. Ngandlula nje nasendleleni, bazalwane, kuthiwa, "Hawuyazi uAyanda simbone." Ngithi, "Ayanda konje ubani? Ubani konje uAyanda?" I'm not proud ukuma lapha phambi kwenu nginganazi amagama enu, sibe sonke sisemndenini owodwa, sibe sisendlini kaNkuluNkulu, singabantwana baNkuluNkulu sisonke. So nje I hope namhlanje, usuku namhlanje uzosenza ukuthi sibe free, sikwazi ukujwayela. Ingakho ngigqoke kanje, ngifuna ukuthi ningathi, "Hawu, lo sisi formal, wazi wafoma." Cha, ningi-approach nje, ngi-approachable mangigqojini ayo nama slides, ayi ngeke bafethu, ngi-approachable namhlanje. Angifuni ukuhamba noma nihambe kukhona engingamazi la namhlanje. Ngiyabonga kakhulu, bazalwane, isikhathi senu. uNkulunkulu anibusise. Amen. Emirates. Hallelujah. So ngiyacela, bazalwane, ukukhulu ukusithoba nje, sisukume sonke egameni lika Jesu, sayezwini lenkosi. Hallelujah. Ngizozama nje ukumbekezelela, bazalwane, ngoba yabo ya ilanga labantu abasha, bazalwane. This is a youth service. Siyadla, siyagwinca nje. Hallelujah. Ngifuna umhlabelelo onamandla, sisangazi ukuthi ungenza kanjani, ngoba ngifuna my guest makema la avela abone ukuthi ya, this is South Africa, this is a youth day. Hallelujah. So please, ngicela ningidisappoint, bazalwane. Ngicela a very powerful worshiping song. Hallelujah.